Phodet tingnedet pu sarsar atum kipu asonsi lo kecharlidun amen pen Nagaon District angkang Roha ahavar along kachobidun pen aduk kanghoi pen danglok apran kedamnang atum ta dolo. Lason thakthaksi kedamtang apor Sumila Ronghangpi sitame labangso ahavar alongsi apran armutdetlo. Lasonthotsi Roha ahavar inut Kalpona Borua pu ahem along Rahul Rongpi aphan lo kecharli amen pen padodunlo. Bonta kopi koson pen lone Rahul Rongpi abang ahem along kokthat chipidetlo. Bangso aputhak rat atum adim along an palidunsi kethitang abang arpum aphan Nagaon Civil Hospital along postmortem asai dengpon. Bangso aputhak klardak alamthe kelongji aphan pura karlitang Rahul Rongpi ahem along an pherangke abitung atum palidamlo. Bangso ahut karlitang Rahul Rongpi asarbura pen kepachinipon atengke neli sopo apran kedam nangkok lake kachobipon atum tong ketheng kechok aret ajok tong lapuson nangkemandet ma pusi neli mathadambomlo pusi ningjepon. Thengledet apot jo mane honde ke nangtum rong ketheng arelo ma kechok arelo ma lasonsi nehin pen ke ning dolo he ke mathapon ke. Bang kosonson ring ke thengledet ma bana than ansi neta than thekthelo. Hem along mobile kachehang alam pen chot abangke neli korpo Rahul Rongpi abang ta lapuson asai ke klem haihe ma pusi neli ta mathadam athe arta sitame avelang. Inut ningkan 11 arta a-ososi lapu-an angdeng kedamji abangke kali puta atipi pen ningjeponthu. Mobile pen kachipu ke thenat ta ho. Mobile konatsi kebilo pusi kaju ta ho. Anke hala Rahul abang ke ne korpo he. La abang thakdunlo, thakdunde ta ho, thakdunde ya ta damjui ta ho. Damjuilo, anke abang avedetlo, rilo ta ho, anparke la neneng abang ke konatsi kedo ma pu. Ke aphi atum abang aphan phone call lo, o Rahul ave aphi pusi. Kajulo kethanlo ta ho, anpare than pen o dopo rino pulo ta ho, ke pang ajar rilo, ke hapang hensi. La Rahul pu abang he pachidamlo ta he. Anke neneng abang ke damlo menmen ari choram perlo phit he. Ansi chinidunlo ke la mobile pu ethevet alam kachipu pen ke la nanglelo he. La ethevet kachipu pen pute lapu-an si pathiloji pu ke. Neta ning dukpik an he. Pare sita hem vang ne sodet ta ham nangrapik. Halapu karlitang Rahul Rongpi a-ik pen kethanpon atengke laso alam ke abangke nelitum kethitang abang arpum ketheklong ateng pulote amethang apran kecharmut ason abangke kali. Lasi bangso aputhak abangke langdam pamesi tarlipon pame nangjilang athe kecharli sitame ingdeng nerkep vetlang lapen arta sitame ningkan 12 ansi dolang. Ajat le pudam sitame a-oso abangke apran dam nangjuilo apotsi Karbi Anglong Autonomous Council atum ahin pen sitame nangrapvek tha pusi kachiningri padopon. Laso aghotna pu abangke kisuman atum ke suicide puta pu thip down e alam abangke dak condition kelangdam a dead body nelitum kelangpon kethekdunlong ateng pulote toi lason dead body suicide, dead body to lason abangke neli ta thekdunlonglo he. Tame lason blood pu abangke latum abang kompi. Ena toi neli thekdunlong ateng ke latum abangke mane avi ta hedi. Avi ekdom mane chinglu thong ajat abang he. Lason abang dokoklo la dead body postmortem kevantang ta he. Lasi lapen mathadamlo pulote laso ahormu abang asapso parsik dam nangchet lason abang dolang la. Lasi labangke suicide abang li. Athe arta ta oso ke 12 bosor pusi dolang. Kachar class 8 dolang mati. Lapen jongsi langdamlo pulote arta abangke 12 ba 13. Ke lapu-an oso ke non amati la-an abangke kiba be ma, pijale he. San suicide to lahai abangke matha thekthelang ma, pajalo matha ta. Lasi laso ahormu kiba pusitame labangke nanglitum ahin pen sitame lahai abangke asapso cherapdun nangpo. Mo ako lason thakthak mane mane sitame dona pu alam abanglo. Non abangke lalo, yong sar ta non abangke avedetlo so pirthe pen. Name mo iphrang ta ako son kopidet nai pan. Ulukunchi pen Hemari Rongphar, Karbi Anglong Live.